تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكبير المتعالي صاحب العز والكمال. АллахӀан хастам бу-кх, ша лекха сийлахь хила волуш волу, сийлалле, кхачаме да хила волуш волу. Суна хазделла أن أتحدث عن فضل ومكانة المرأة. Зудчун дозалла, зудчун меттиг йийца في الإسلام, бусулба динехь. ХӀунда, لأننا أبعدنا في هذه الحالة عن منهج الله ومنهج الرسول صلى الله عليه وسلم. ХӀунда аьлча зударийн хьолехь таханлерчу дийнахь вай Делан некъа тӀехь гена девлла вай, Делан элчан некъа тӀехь гена девлла вай. إن الإسلام, баккъала бусулба дин баха. Баккъала бусулба дин, цо хӀун до? КъунагӀийн хьокъехь а, зударийн хьокъехь а цхьатерра къамел до-кх цо бусулба дино. Баккъала а царна юккъехь лело йиш йолу юкъаметтиган некъ а цхьатерра бийцина-кх Дала а, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. مما لا ريب فيه, цхьа шеко йоцчунах ду хьуна, أن الإسلام, баккъала бусулба дино, رفع شأن المرأة في بلاد العرب وحسن حالها. Бусулба дино зударийн болх айбина хилар Ӏарбойн махкашкахь, цунна хьал хаздина хилар АллахӀ Дала, Делан дино. بل, бакъ ду, إن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчано вайна хьа а гойту-кх иза. أوصى الزوجات بالطاعة. АллахӀ, Делан элчано, АллахӀан элчано весет до-кх зударшка шайн أزواجهن, шайн къонахашна муьтӀахь хила аьлла. وقد أمر بالرفق بهن. ТӀаккха Делан элчано кхечу меттигехь весеташ до-кх къонахошка шайн зударшца кӀеда-мерза хила бохуш. ولم يكن للنساء نصيب في المواريث أيام الجاهلية. ЖахӀил замангахь дакъа ца хилла-кх зударшна ирснах шайн. ХӀунда ца хилла аьлча, цу замангахь йоӀ яр эхь лоруш хилла-кх, Дала Къуръан чохь хӀун боху, цу замангахь хӀун олуш хилла аьлча, цу замангахь йоӀ йинчу хенахь, хьуна йоӀ йина хьуна аьлла кхаъ баьккхинчу хенахь, нах мури ца деш хилла-кх цо. Юьхь Ӏаржлуш хилла цу стеган, юьхь Ӏаьржъеллачул тӀаьхьа оьгӀазалла гучуйолуш хилла цунна, оццул чӀогӀа эхь хилла церан иза. Делахь Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веанчул тӀаьхьа Делан элчано и гӀо хилла долуш долу Ӏадат дӀадаьккхина, йоӀ йинчу хенахь кхаъ хуьлуш Ӏадат хӀоттийна цо, и доцуш а оцу йоӀана ирс кхачарна Къуръан аят хьадаладарца ирс кхачар билгалдина. ومن صور تكريمها. И зуда, цунна сий даран суьртех ду-кх, أيضا иштта, قد نزلت سورة خاصة بهن تسمى سورة النساء. АллахӀ Дала къаьсттина цу зударийн хьокъехь кхечарна доссина доцуш долу кхин хӀумаш билгалдан, дуккха а билгалдан хӀумаш доллушехь, и хӀумаш билгал ца деш, АллахӀ Дала Ниса аьлла, зударий билгал беш, зударийн сий айдеш, Къуръан аят доссина Къуръан чохь. Дала Къуръан чохь боху, зударшна кхин чӀогӀа ду а моьттуш, АллахӀ Дала церан сий деш, Дала Къуръан чохь боху: الرجال قوامون على النساء. Баккъала зударий, къонахий зударшна султӀанаш бина, паччахьий бина тӀехӀиттина бу боху. ТӀехӀиттабар муха ду аьлча, цара царна дола а деш, цара царна Ӏуналла деш. بما, оцу хӀуманца боху, فضل الله, базбеш АллахӀ Дала, بعضهم, цу къонахошах цхьаберш, على بعض, цхьаболчу зударшна тӀехь. بتفضيله لهم عليهن بالعلم, Ӏилма даларца цу къонахошна, والعقل, хьекъал даларца, والولاية وغير ذلك, царна куьйгалло даларца. وبما أنفقوا عليهن, цу зударшна даа хӀума латтарца, тӀедуха хӀума латтарца, من أموالهم, шайн даьхнех. فالصالحات منهن, цу зударшах صالحات, дика зударий, قانتات مطيعات لأزواجهن, шайн зударшна, шайн къонахошна муьтӀахь болуш берш, حافظات للغيب لفروجهن وغيرها في غيبة أزواجهن. Шайн къонахой цӀахь боцучу хенахь шайн бехке меттиг, шайн дегӀ хьулдеш хилла болуш болу зударий. بما حفظ لهن الله, АллахӀ Дала цаьрга ларде аьлла тӀедиллина долуш долу. حيث أوصى عليهن الأزواج, цаьрга омра дарца. واللاتي, и зударий, хьажахь, واللاتي, и зударий, تخافون نشوزهن عصيانهن لكم, шаьш шун муьтӀахь хила, шайна Ӏеса хила гӀерташ хилла болуш болу зударий, Ӏеса хила герга болуш болу зударий, بأن ظهرت أمارته, и шайн Ӏесалла цаьргара мелла а гуча а юьйлуша, шайн цӀийндошна Ӏеса хила гӀерташ болу зударшна Дала омра муха до? فعظوهن, ца боху царна етта а Дала, ца боху царна тӀе мохь хьекха а. Хьехам бе цаьрга боху. فخوفوهن الله. АллахӀ Дала царна кхерам а тосуш, иштта хир ду хьуна, вуьшта хир ду хьуна олуш, хьехам бе боху. Дала къинхетам би цаьрца. Цигахь цхьа къинхетам би цо. ШолгӀа, واهجروهن في المضاجع. Цуьнца хьайн йолуш йолу юкъаметтиг хадий боху. Иза хьехам бича кхеташ яцахь, меттиг къасте Ӏад Ӏе цуьнца. ТӀаккха а и кхеташ яцахь, فاضربوهن, царна тоха боху. ТӀаккха а Дала царна тоха муха боху, шаьш тохучу хенахь царна чов йийр йолуш ма тохалаш боху. Кхозза къинхетам би царах АллахӀ Дала. فإن أطعنكم, тӀаккха шуна уьш муьтӀахь хилахь, فيما يراد منهن, аша цаьрга лоьхуш долчу хӀуманца тӀаккха шуна уьш муьтӀахь хилахь, فلا تبغوا تطلبوا عليهن سبيلا طريقا إلى ضربتهن ظلما. ТӀаккха царна и тоха, тӀаккха царна дов дан кхин некъ ма лехалаш боху. Диъазза къинхетам би АллахӀ Дала цу зударшах. АллахӀ Дала церан сий айдина хилар бахьана ду иза. إن الله كان عليا كبيرا. Баккъал АллахӀ Дела лекха а, сийлахь а ву-кх, массо а хӀуманна тӀе ницкъ кхочуш ву-кх. Иштта хила долуш долу хьал ду Къуръан аят чохь церан صفة المرأة الصالحة, дика хила йолуш йолу зудчун дуьйцуш, цунах къинхетам беш, вон хила йолуш йолу зуда, Ӏесаяла герга хила йолуш йолу зуда юьйцуш хьадала доккху цо. ومن المساواة, зударий, къонахий цхьатерра хиларах дуьйцуша, قوله تعالى, Делан дош ма ду, أستعيذ بالله, تلك حدود الله, баккъала Делан дозанаш ду-кх боху, ومن يطع الله ورسوله, Дела а, Делан элчанна а ша муьтӀахь хиларга, يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم аьлла. Баккъала зуда ялахь, стаг валахь, Делан дозанаш ша ларвеш хила волуш волу стаг, Далла муьтӀахь волуш, Делан элчанна муьтӀахь волуш хила волуш волу стаг, зуда, иза ша ялсамане йогӀуьйтур ма ю, и ялсамане вогӀуьйтур ма ву ша иза, бухахь лелаш цкъа а хедар доцуш долу, татолуш долуш, баккъала боккха хила болуш болу толам ма бу иза. ЖахӀил замангахьа зударий бойуш хилла. ЖахӀил замангахь зударий бойуш хилла, цара сий дойу бохуш бош саги. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано ма боху: أنهن خلقن من ضلع أعوج. Баккъала а АллахӀ Дала и зуда пӀендарх кхоьллина ю-кх. И зуда пӀендарх кхоьллина хилар хӀун ду? АллахӀ Дала коьртах ца кхоьллина и зуда. АллахӀ Дала хьан коьрта дакъанах кхоьллинехьара, цу зудчо эр дара хьоьга: со Дала коьртах кхоьллина, хьуна тӀехь сий дан кхоьллина, хьуна хьол лакхара ю со аьлла. И ца алийта. АллахӀ Дала когах ца кхоьллина иза. АллахӀ Дала и когах кхоьллинехьара, къонахоша эр дара: хьо-м сийсаз яра когах кхоьллина, яра хьо-м хьо кога кӀелахь яьлла йиш ю хьо аьлла. Иштта а ца кхоьллина АллахӀ Дала зуда. АллахӀ Дала пӀендарх кхоьллина и. И пӀендарх кхоллар бахьана хӀун ду АллахӀ Дала? И пӀендарх кхоллар ду хьуна АллахӀ Дала цунна сий дар. Дог долчу агӀор долуш долу пӀенда хьабаьккхина АллахӀ Дала цу пӀендах кхоьллина-кх и. И дог ларъеш йолуш долу хӀума ду-кх и пӀендарш. Оцу пӀендах кхоьллина хила ю-кх иза. Иза зуда ю иза, шен къонах ларъеш хила волуш волу зуда ю-кх иза. Цундела АллахӀ Дала оцу пӀендах кхолларца а сий дина-кх оцу зудчунна, вай муха дийр дацара церан сий? Цхьадолчу хьадисашкахь ناقصي الدين، ناقصي العقل олу меттиг йогӀу-кх вайн. КӀезиг дин ду цу зударшийн, кӀезиг хьекъал ду цу зударшийн олий. ХӀан-хӀа, иштта дӀабоху вай и зударий, ткъа бакъду цигахь лууш дерг иза дац. Цигахь лууш дерг хӀун ду? شهادة النساء مثل نصف شهادة الرجل. Цигахьа ناقصي الدين، ناقصي العقل алар, хьекъал кӀезиг ду церан алар лууш дерг хӀун ду? Зуда стаг оттавечу меттиге тешаллий, зуда шиъ отта йиш ю. Зудчун тешал, къонахчун тешал ах бен дац, цундела аьлла иза, ناقصي العقل аьлла, цунна хьекъал дац бахарг дац и. ناقصي الدين хӀунда аьлла теша аьлча, АллахӀ Дала цхьа бехкамаш бехкана, оцу бехкамаш юккъехь бу зудчунна ламаз дан йиш йоцуш, зудчунна марха кхаба йиш йоцуш хан ю. И хан хилар бахьана долуш ناقصين الدين аьлла, дин кӀезиг ду церан аьлла, хӀунда аьлча къонахаша ламаз дечу хенахь церан ламаз дан йиш йоцун дела. Иштта царна цхьа а харжам беллий теша, зударшна харжам беллий теша аьлча вайна хӀун карадо? عن خنساء дуьйцу-кх بنت حزام йоӀо, الأنصارية йолуш йолу, أن أباها زوجها, бакъала цуьнан дас иза маре елла хилира, وهي ثيب, иза марехь хилла цӀа еана йолуш. فكرهت ذلك, цу йоӀана ца дийзара ша маре ялар. فأتت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча волчу еана, Делан Элчане и дийцара цо, فرد نكاحه, Делан Элча цу йоӀана тӀе а тевжина, и никахь дохадира Делан Элчано. Оццул сий дина церан Делан Элчано. Делан Элчано боху кхечу хьадисехь, дехха хьадис ду и: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», бохуш. «كلكم راع», аьлла хьадуьйцу, шу хӀора Ӏу шуна боху, паччахь шен долахь долчу хӀуманна Ӏу шуна, къонах шен ахӀлун Ӏу шуна аьлла, тӀаьхьара хьадоху цига. «والمرأة», зуда, «راعية», Ӏу ю, «على بيت بعلها», шен цӀийнден хӀусамехь, «وولده», цуьнан доьзалехь, «وهي», и зуда, «مسؤولة عنهم», цу зудчуьнга цара хоттар долуш ду боху. АллахӀ Дала Ӏу йина хӀоттийна йолуш йолу зуда вай муха йийр ю сийсаз? وقال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано иштта кхечу хьадисехь ма боху: «والذي نفس محمد بيده», шен дегӀ куьйрахь, шен дегӀ шийгахь долуш хила волчу АллахӀ Делаца дуй буу ша, шен карахь долчу АллахӀ Делаца дуй буу ша, «لا تؤدي المرأة حق ربها حتى تؤدي حق زوجها». Баккъала АллахӀ Дала муха боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дара царна, и дерриге къамел вай динчул тӀаьхьа, баккъала: «لا تؤدي المرأة حق ربها», АллахӀ Делан хьакъ цу зудчо кхочушдийр ма дац хьуна, «حتى تؤدي حق زوجها», цу шен цӀийнден хьакъ и кхочушдеш яцахь. Цундела и дерриге белхаш болушехь, и берриге белхашка хьаьжжина, АллахӀ Дала шен цӀийндена муьтӀахь хилар делла оцу зудчунна. «من أمور زوجها», цу къонахчун белхашех хӀун ду, цу къонахчо хӀун дан дезаш ду, цу къонахчунна зудчун санна тӀехь хӀун ду теша аьлча, уггаре а хьалха «النفقة». Цу шен зудчун ахӀлонна нафакъа латтар ду, тӀедогӀа, кога догӀа латтар ду кхунна, Дала Къуръан чохь тӀедогӀа латта деза царна, кога догӀа латта деза царна диканца аьлла. Диканца бохург хӀун аьлла Дала Къуръан чохь? Мохь хьоькхуш шу кӀординах суна, аша доьхуш долу ахчаш кӀординах суна бохуш долу хӀумаш дуй, уьш вайга ца дийца, диканца, мерза лулахь Ӏа луш дерг аьлла Дала. ШолгӀа, «المعاشرة بالمعروف». КӀеда-мерза хилар царна цу хьайн зудчуьнца, цу хьайн хӀусамненаца къамел деш хилалахь боху. Иштта зуламца къамел ма делахь боху. И хьайна оьгӀаз яхана цхьа хӀума шуьгара даьлла шу дов юкъа иккхинчу хенахь, «الصبر عليها», цу деш долу къамелан собаре хилалахь боху. Иза а Дала Къуръан чохь ма боху: «وعاشروهن بالمعروف», цуьнца беркате, ирсе дахар хилийта боху Дала Къуръан чохь. Марзонца хилийта боху иза. КхоалгӀа хӀун ду? «ويجب عليه», оцу къонахчунна важиб ду-кх, «استشارتها», цу зудчунах дагаволуш хилар. «كما فعل الرسول صلى الله عليه وسلم», Делан Элча ма хилла шен хӀусамненах дагаволуш. Хьо олу, Макке, Ӏумрате уьш, Макке уьш боьлхучу хенахь хьаж дан цигахь хьаж ца дина, цигахь чу а ца битина уьш. Цигахь чу ца битинчу хенахь оьгӀазлонаш асхьабашна сов яьлча, Делан Элчано вай юхагӀур ду аьлла, иштта хьал тӀехӀоьттина долчу хенахь, цу меттехь хӀусамнанас ма аьлла цуьнга: ара а валий, урс хьакхий, нахьлашна урс хьокхуш болх бе аьллачу хенахь, оцу меттехь шен зудчуьнга ла а доьгӀна ара а ваьлла. Иштта болх ма бина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Делан Элчано болх бича, тахана зудчуьнгахь хила там бу-кх хьуна пайдехь долуш дерг. И пайдехь долуш дерг хилар бахьана долуша, хьо цуьнга ладогӀа дезаш а волуша. «ويجب بلطف عليها», оцу зудчуьнца кӀеда-мерза хилар тӀехь ду хьуна, хӀунда аьлча Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а шен хӀусамнаношка чӀогӀа вистхуьлуш, тӀе мохь хьокху вистхуьлуш ца хилла иза, кӀеда-мерзаллица вистхуьлуш хилла дена. ПхоьалгӀаниг хӀун ду? «مساعدتها في أعمال المنزل». ХӀусамехь долуш долу белхашкахь оцу хьайн зудчун хӀусамненна ахь гӀо дар ду хьуна. «كان يكون في منهة أهله». Шен доьзалехь долуш долу хӀума деш хилира Делан Элча. Яъни, في خدمة أهله, шен ахӀлан хидмат деш хилира, зудчунна гӀо деш хилира цо, цо милла болх бечу хенахь, цунна юххе а уттий, цунна накъосталла деш хилира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчано деш хилла долуш долу накъосталла тахана вай муха даьккхина иза? Ойла еш, вай олу-кх, ма борша вац иза, олу-кх вай, зудчунна гӀо деш волу саг. Ма саг вац иза, олу-кх. СубхьаналлахӀ! СубхьаналлахӀ! Вай дика ойла йича, Делан Элчано дина-кх гӀо, Делан Элчаниг ма саг вац хьо ала дуьйнан кхочур долуш мила ву вайх? Цхьа а вац. Цудухьа ала мегар дац, цкъа а ала мегар дац. فإذا حضرت الصلاة, ламаз хан тӀекхаьччу хенахь ша и гӀуллакх деш волуш, خرج إلى الصلاة, ламазе ма вуьйдара и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа вай цу ламазе дахар тӀехьа а терго еш дац. Оццул АллахӀ Дала сий дина цу зударший. ЯлхалгӀа, حفظ أسرارها, цу зудчуьнца йолуш йолу шен меттиг ларъяр, къайлаяхьар. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аьлла: إن من أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة, къематдийнахь уггаре гӀо хила йолуш йолу, меттиг хир йолуш волу къонах мила ву хьуна аьлча, адам мила ду хьуна аьлча, кхана догӀур долчу къематдийнахьа шен хӀусамненаца я хӀусамнана шен цӀийндеца хила йолуш йолу юкъаметтиг, цара хила а хилла, ثم, цул тӀаьхьа, ينشر سرها, шайн и къайле кхечуьнга дӀакхайкхинарг ву боху. Цудухьа шайн хӀусамнаношца аша хила долуш долу юкъаметтиг нахе ца кхайкхар, Делан Элчано дина омра ду иза, нахе и ца дийцар, хӀунда аьлча кхана догӀур долчу къематдийнахь АллахӀ Дала хьуна уггаре чӀогӀа оьгӀазло йина, хьо уггаре гӀучу наха вийр волуш волу хӀума ду иза. И санна долу хӀума лардалар ду-кх. ВорхӀалгӀаниг хӀун ду аьлча, المحافظة على دينها, дин тӀехь и хӀусамнана ларъяр, дин тӀехь и хӀусамнана ларъяр хӀун и мичара даьлла ду аьлча, Дала шен Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا, хӀай Делах теш хилла нах, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Шайн догӀмаш а, шайн долахь болчу шайн зударий а, шайн долахь болуш болу шайн берий а, догӀмаш а лардойла аша жуьжгӀат цӀерех боху вайна. КхоалгӀаниг хӀун ду аьлча, التزيين لها, цу зудчунна хьо хаза валар, хаза хьожа хӀума ю тухар хьайна тӀе, хаза бедар юхар, хьайга хьажа дог догӀур долуш долу хьал цу зудчуьнца хьан хилара. ХӀунда аьлча Ибну Ӏаббас аьлла: إنني لأتزين لامرأتي боху. Баккъала а шен хӀусамнанна хаза кечлуш вара-кх ша боху. Баккъала а таханлерчу дийнахь а зударшца гӀо хила веза бохуш долу хӀума, а зуда даиман а зударшна тӀехь куьйгалла дан деза бохуш долу хӀума, куьйгалла-м дан деза зударшна тӀехь, делахь а кӀеда-мерза волуша, цуьнца шога а воцуша, цуьнца дага а волуша, цуьнца къамел а деша, цуьнга хаза вист а хуьлуш, цуьнан цӀарца и хьакхойкхуша, цунна гӀо дан дезачу меттехь гӀо а деша, чекхдовла дезаш ду вай таханлерчу заманчохь. ХӀунда аьлча Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо иза леладина долуш долу дела. Лекха а, сийлахь хила волчу АллахӀ Дала Делан некъ а, Делан Элчан некъ а бахьа ма-беззара дӀа а хьош, вай хила ма-деззара вай охӀлонехь къонахий хила дезачу меттигехь къонахий а хуьлуш, юкъаметтиг лело езачу меттигехь юкъаметтиг а лелош, зударшца дика хила дезачу меттигехь зударшца дика а хуьлуш, кхидӀа долчу хьолашкахь вай хила ма-деззара Къуръан-суннатца чекхдовлар лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. آمين. والحمد لله رب العالمين.